Bonġu, illum huwa t-tlieta, qegħdin on the way għal Veszprém, biex imbagħad naqbdu pass oħra minn hemmhekk għal Budapest. Għaw xeba ċpar. U għaw il-kesħa. Aħem mill-isħana s-soltu, għax deqiet nisħana. Nisħana. Għaw kanna l-kantant ta' Kristabel, kanta id-diski tal-Queen. U badna jitri għal Budapest. U di train ta' ħafna, di mux train, di l-bus ta' ħafna sejjes. U ma jistam. Għaw frasħana. Ma jgħet, ok. Sorry. Għarrajtu. T-shirt tal-irġin, xajtu bira. Iwa. Għaraw il-meravilja ta' toppu. Għana xejtu. Għax tamfet. Iswajn nishtiq norqod. David ċetta. ħatur jomija. راح يتتو Restajja. Sek il-Madalena. rajta dik, għasarti thank you tal-mar. Xajti l-amak, xajti iktar biscuits, lollipop. Għasarti thank you ta' Tira. Insomma, sarawni bil-wif. Għada, sikka kollox. Ma ġibnis da' sejju n-nidri. Intlifna Budapest. Taxi and we call it a day. Għanġibu taxi. Ma dommi konċela. Il-hostel. Wasalna safe and sound. Ir-rejt, Nikol, sanna. Vinti sannej. Għanna l-ġuħ. Taduni? Nibqa nizzel ħajja u sqajja. Abbaċ. U ma mux ħamor niklu, għax il-burger place mandux vegan options. Just vegetarian. U l-għanna ġoġ vegans maħna. Mawx vegan place jew. Ndaħlu subajna f'sormna, mux kien ieħor. U l sew jgħamlu jkunu vegan. Be vegan. Taj. David, kħedċinix minn dan il-birek restaurant. Sati, u Kristabel. Għanna ġimaw għax nispiċċa. Bada li kien. Pri, tal-intamel deċizjoni. Għanna jgħajġu għek. Taħħana għadna kif il-Student Exchange dwar hate speech. Inti bissariet. Taħ, jgħaf iż-żum jgħafu uċċa fil-trigger jgħafu. Le. Ma fi u kol biex fera nikel bil-chopsticks. Ma kemm jitużaj pinta. Xej, donni santi kwa. Saħħa kena użat il-bil-ta' Dallu li kell tijaj. Insejġ ġibt. Just number 18. wait. Can we have a menu? Inti ġor night number. Daj, qed naraħ jara. Naraħ jisma' x'aħna niklu. Ma għandna muża b***omma l-għamla. Bella aktar. Ja, għafdokka, le. Mutaj. Jaħra, mutaj. Kajla ta' tikol. Uftija ħat intilek id-domwari tijaj jifqu jibat. Normali. Għax inti gej, ta' kol. Rambo. Rambo. Gay Rambo.
Ġirajtuh meta Mr. Bean ikun irid jinżel u kun hemm xi ħa qudiemu, hawnhekk qed naraw recreation minn Kylie u Francesca. L-ikel lest, u rġa' qabad nirġu. Ufgat ħadni. Issa mexxin biex niltaqgħu mat-Taljani. Din hija Budapest l-aħwa. Hemmhekk hija l-Budapest Eye. Issa għandna Eye Manokov. Vera żgħira. Aha. Dam is-sieri. Haven't seen you for so long! Few hours! But it's been so long. It's been so long. Yeah, we miss Hello! Hello. Suppost għandek ma lissa Stefani. X'inhu? Da kollox vegan. Le jentri ħaġi. Anka ċokolata vegan. Min tħobb liktar jgħidu l-ewwel, għastu kemm lilek niżel. Oh, iwa. Jam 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 jam. Karamell. Pistachio. Stefan! Republic of Xiex. Arena, ma nafx. Mux jiet focus nemmu. Dan huwa l-bridge ta' San Francisco. Xizzik. Naraw il-Kylie insomma kontat ngħid qabel ma tallifni da. Asala, ħallesti naqa. Bħal daw il-videos ta' Against All Odds. U naraw il-Kylie bħala l-ewwel waħda fil-grupp kollu. Mixja. Imbagħad nagħu ċigalletta, ħarem. Ndaw reliġjon bil-forsi qed nagħmilhom. U jagħmel qed naqra. U jgħid. Għad naqas mort. Il-boxer dejjaqni. Bouncer, mux boxer insomma. Ejja. Mail. Ovvja. 19. U xsiju sun għadan sifer neġa Malta. Kif infaq? Bħala Servizzijiet li m'għandix bżonn. Għandi bżonn. imma mhux qed bżonn. Jiena tifel ħali u xtrajt hoodie ta' Friends, sweda ta' Mickey Mouse u t-shirt ta' Mickey Mouse. Jiena nfaqt. 77 euro. Jum għax kemm infaqt. Xiex? Taħdem ħafna. Jien naħdem ħafna x'nagħmel. Le. Ħobb ħadda barara. Iva, dak jiġu għaxi. Irċadu biex taħdot il-xefer ġew! Aħroċ il-xef barra, dewa xaġa miegħek! Għandi xi kuman ekstra tridu! Għandi xi kuman ekstra! Ilbis, ej joħroġ! Ha, ejja, jirtajja wara l-bib! Dejba xanti! Roġ! Kemm tagħmel iktar ħaddum! U x'iddum! Le, dik jekk tittamella biex toħroġ. 8:09 sta! Taf stokku ħaj kolli għedha bizaqqi barra l-lejla ħabba fik. Iqaf. Ħaffef. Xindunaw. Il-kard! Ġejna niklu f'post fej apparently sar li kell qudiem wiċċek, laġin, bħal nippruvaw. Id-intart xe wara qiltu noħorġu clubs. Ma l-post jitnelħelu.
ħamur nordna. Għawek ġabuli il-vibrator tal-ikel u ħaniprofa il-lemon prickly pear. Kylie not impressed. Soltu. Mela, da kemm għandi l-bikjera. 466. Da, għabbel tadu l-mutlu għadekka. Ija xeba. Biex ifaqqa. Ma jfaqqa. Tajab, zdajt, ma s-lama għanu tajab. Għafna tajab. Għandu ta' ma ta' bajtar, l-lum. 300. Il-pizza, ġelesta. U bruschetta. Radi, namel azzjoni. Għandi zan ikbar minna għudri. Jien. Sena ikbar minna. Daqsija. 1999. Tal-salam. Is-serjetà. Ismina. Se possejr bar u ġenet lifna bħassoltu, nkun tifu Budapest. Wasalna fl-ewwel bar. Iltqajna mal-oħrajn, u sibnihom hawnhekk unexpectedly biex immorru fl-istess bar għax ixna minnu. Staxiex. Kemm il-cocktail? ħanuħu da, sanna, daħnuħu. Tal-Ġappuniżi. Sanna, tal-Ġappuniżi. 15 minutes walk away from here. Ġarek, xiex. Issa, għaru vera ruwin kellu raġun! Issa laħru win! Mara, imlisem! Okay. Tajta! Iwa. Faċċaw Italjani. Edin għawek ukoll. Eġerat għajna. Għawek għaw najġin il-Malti. I'm Jimmy before giving Jimmy, l-Eġizjan. Before going you drunk. L-Eġizjan. Kajli l-Maltija. Ġina. We will miss Maltese Grove! Italjana. Camino preparar! Okay. The Italians are going away for the last night, and this will be the last time. Għarem! Xint xurban fis-sakra, Madonna! Sakra Madonna! Ħares lejja, Madonna? In Italian or in English? English. My viewers non parlano italiano, sono state stupidi. Let's never say something beautiful. Yeah. Shout! Come on. So it was a pleasure to spend this time with you all, and I'll miss you. I hope to meet you again in Malta. Love you. We have to meet again, okay? I'm coming to Malta in December. Yes. Italian. U ħanibkijom ħafna, go to cry a lot. Maltese team was the best after the Italian team. Okay. Which Italian team? Sorry, Calabrian team. Yeah. Okay, abbracciati, dai. No, wait. Like Silja. I swallowed the ice cube. No, I swallowed the ice cube. And then, Accidentally. Like Stefano, I ate it. okay, bye. Good night. Anyways, this is goodbye. Come here. A big hug. Io piange. Bianco. Io piangio. What piangio? Come si dice? Bianco. Io piango. Domani io piango. Domani piangiamo tutti. Sì. Right. Tlaqna minn Sizimpel jew x'ismu u ħammorru inxta. Sibna l-isqallin issa, post ieħor.
It's the last time we will see them, but we will hopefully meet again. ġejna l-lugar hostel jekk alla jrid. Ħana laq il-vlog biex nordu. So, good night.